Ni atail pahn doula nan atail iren kaweid en rahnwet, pahn peki kitail en ehupene, I pahn kapakap. Maing Samat Koht Lapalap, se kapinga komwi. Kapingahkin komwi omwi mahsen mour me kin wia serepen neht nan seiloak en mour me se wia kohwei rehmwi. Oh I peki komw ketin keiekidi mahsen wet rahnwet, menseng en rahnwet. Eripit en Ngenomwi Sarawi oh kehl en Ngenomwi Sarawi pwe sohte pein ahi kehl, sohte ahi loalokong. A iei komwi me I kin utuht reh ansou koaros. Ansou wet I pid doadoahk mwaren Kaun Sounkomour Sises Krais, saliekidi Sehdan oh nah me suwed kan koaros. Sohte ahmw doadoahk ehu en doadoahk en tiahk me padahk ehu pahn pweida Sehdan pwe ke luhse ni lohpwuo. Ke pahn pil luluhste kohkohlahte. Ni mwaren Kaun Sounkomour Sises Krais me I peki. Amen. Oaralap en atail iren padahk en rahnwet koasoia, Souleng sohte wia kisehn tohn sampah. Souleng sohte wia kisehn tohn sampah. Oh atail iren pwuhk pahn kohsang nan pwuken Petrus keieu, irelaud 2, iretikitik 11, me mahsanih, Kompoakepahi ko, I kangoangehkin kumwail nin duwen mehn liki kei oh mehn keiru kei nin sampah wet, pwe kumwail en mweisang ineng suwed en paliwaramwail kan, me kin pelipelian ngenomwail kan ansou koaros. Kilang, Piter koasoia, Kompoakepahi ko, I kangoangehkin kumwail nin duwen mehn liki kei oh mehn keiru kei. Souleng sohte wia kisehn tohn sampah. Kahrehda I nda, kumwail mehn liki kei. Mehn kitail koukousoan sampah, a kitail ahpw solahr wia kisehn tohn sampah. Kitail wialahr mehn liki kei, ahpw kitail koukousoan sampah. Kitail solahr wia kisehn tohn sampah. Ih me ahd koasoia sounlahng. Kitail wialahr sounlahng kei, souleng kei, oh mehn keiru kei. Atail seiloak me kitail wia sampah wet, mwotomwot. Keiru wehwehki mwotomwot, ansou ieu me kitail pahn mihmi. E sohte wia permanent, e sohte wia mehkot me kitail pahn poatopoat, me e wia, kitail wia mehn keiru kei pohn sampah wet. Eri I men kitail en kilang duwen atail pahn wiahla souleng kei, duwen atail pahn pilada kitail en keid nan mour wet, oh duwen atail pahn kak wiahla sounlahng kei ni mehlel. Pwe ke kak kohdo sansarawi, rahn sarawi kan koaros, a ma ke sohte ahneki Krais, ke sohte wia souleng kei. Ke kohdohn sarawi, ke iang wedeldohn sarawi, pwurasang nan imw sarawi, pwurala, ke sohte wia souleng kei. Pwe uhdahn souleng mehlel kei pahn momourki mour en Krais. Eri keieu, me kitail anahne kilang, e wia mour en kahpwal ehu. Ma uhdahn kowe souleng mehlel men me ahnekier Krais, ke pahn keid nan irairen kahpwal. Mehlel me Krais ketidohr kaluhsihla Sehdan ni lohpwuo pahr riekid samwalahro. Ahpw mweidohngete Sehdan en wia doadoahk pohn sampah wet, pwe mehn kakehlailih kitail souleng kan. Kitail en kak wehwehki irair da me kitail mi rehn Koht ni atail wia souleng kei. Ia wasa atail pwoson mihmi ie? Ma kitail sohte pahn mahweniong Sehdan, ma kitail sohte pahn peien palingehn kei, met maing ko. Ma kitail sohte pahn peien Sehdan, kitail pahn esehla kitail mihmi ia rehn Koht. Pwe kitail mwekmwekid sang ni ehu dake kohkohla ni ehu dake, nan Pwuhk Sarawi mahsanih, from glory to glory. Sang ni ehu dake kohkohla ni ehu dake, kohkohla, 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 oh lao Krais ketido eker kitail. Kahrehda kitail pahn uhdahn keidla nan kahpwal laud. Nan Wiewia irelaud 14, iretikitik 22 koasoia, ira eri kakehlakahda me pwoson akan, kangoangehkin irail en loalopwoatohngete arail pwoson, ira eri nda, kitail uhdahn pahn powehdi soangen kahpwal tohto me kin, pwe kitail en kak pedolong nan wehin Koht. Kitail pahn powehdi soangen kahpwal tohto. Kahrehda ma ke nda me kowe souleng men, a ke sohte kin lelohng kahpwal, kaidehn kowe souleng men. Pwe uhdahn souleng men pahn lelohng soangen kahpwal tohto, dahme Krais ketin mahsanih, me tengetengdi lel ni imwi me pahn komourla. Kitail powehdi kasongosong kan, kahpwal kan pahn lelohng kitail, powehdi oh kitail lel imwi, kitail pahn kamwomwala. Ma kitail pwopw, pwopw pil kesihkitail, ma kitail pwopw kitail pakdiong nan pwehlo solahr mwekid, kitail sohte pahn iang komourla. Nan Korint keriau, irelaud 5, iretikitik 2 lel iretikitik 2 oh iretikitik 4 koasoia: Eri, nin sampah wet kitail kin tihwokihla atail men pedolong nan deutail nanleng. Mouren tihwo ieu met, maing ko, mouren souleng. Iretikitik 4 koasoia, nin doken atail kin mihmi nan impwal en sampah wet. Ia impwal en sampah me kitail mihmi loale? Uduk me kitail momour loale. Ih impwal me kitail mihmi loale. War me kitail mihmi loale. Iei ih impwal me kitail mihmi loale. Nin doken atail kin mihmi nan impwal en sampah wet, kitail kin weirengkihla atail pwunod. Kaidehkin pwehki atail men kesehla paliwaratail, mehn paliwaratail mehn sampah wet, ahpw pwehki atail ngoangki alehdi paliwaratail mehn nanleng, pwe mehla en lohdiong pahn mour. Eri ansou me kitail men alehdi war me Krais iasakihsang nan sousouo, sohla mehla kak lel kitail, ih me kahrehda koasoia, pwe mehla en lohdiong pahn mour. Eri dahme kahrehda kitail kin weiweirengki, kitail kin tihtihwohki, kitail en alehdi war, mour me Koht ketin kaunopohng kitail nanleng, pwehki dihp. Dihp me kahrehda kitail momour, kitail tihtihwo, pwe kitail en alehdi deutail me mihmi nanleng, nan Pwuhk Sarawi mahsanih. Nan Rom irelaud 8, iretikitik 22 lel 23 koasoia, pwe kitail eseier me audepen lahng oh sampah koaros kin weiweirek rasehng medeken neitik oh lel ansou wet. Ahpw kaidehn audepen lahng oh sampah koaros pwe pil kitail me tepin alehdi Ngehn Sarawio nin duwen kalahngan ehu sang rehn Koht, kitail pil weiweirek loalatail ni atail kasikasik ansou me Koht pahn ketin sapwellimanikitailla oh kamaiauih kitailda. Okay, nan 22 koasoia, pwe kitail eseier me audepen lahng oh sampah koaros kin weiweirek. Kepikipik en lahng oh kepikipik en sampah, lel tuhke ape. Ma kilang, tuhke tekatek, e tepsang ia? Ni Koht ah ketin kapikada sampah, ketikihong tuhke loale, sohte tuhke tekatek loale. Sohte tuhke pahn kamedekihala aramas mihmi loale. Ni dihp ah pedolong nan kepikipiko, tuhke tekatek pe iang os. Nein Sehdan tuhke tekatek kan. Ih me kahrehda pil, e nda me audepen lahng oh sampah pil tihtihwo, weiweirek. Oh kitail, ahpw kaidehkin audepen lahng oh sampah te pwe pil kitail me tepin alehdi Ngehn Sarawio nin duwen kalahngan ehu sang rehn Koht, kitail pil weiweirek loalatail ni atail kasikasik ansou me Koht pahn ketin sapwellimankin kitailla oh kamaiauih kitailda. Okay. Nan kitail kohdo kitail ipwsapahl, kitail wia sapwellimen Koht. Ahpw seiloak me kitail wia loale, e wia seiloak en leloiong kahpwal ehu. Kilang, ansou ieu pahn lel me Koht pahn ketido luke sapwellime kan pohn sampah, ih ansou me kitail pahn unsekla. Solahr mehla kak powehdi kitail, solahr mehkot, pwe kitail alehiong war lahng me Krais iasakihsang nan sousouo. A ni atail seiseilong kohwei, kitail wia souleng kei ahpw kitail kak, kilang, soangen padahk me nda kitail sohte kak luhsang atail komour, I sohte kamehlele. Pwe nan Pwuhk Sarawi nan wasa tohto koasokoasoia me kitail kak luhsang atail komour. Ahpw kitail en tengetengedi lao lel ansou me e nda Koht pahn ketin sapwellimankin kitailla oh kamaiauih kitailda. Ansou me soahng koaros pahn nek me Krais pahn ketido ale sapwellime mwomwohdiso sang pohn sampah, ih ansou me kitail pahn unsekla oh kitail pahn maiauda. Dahme Krais mahsanih, ni amwail kilang kilel pwukat ah wia, kilelen ihmwen rahn akan ah wiawi, kumwail kilengda pwe komourpamwail kerendohr. Komourpamwail. Kitail komourlahr, ahpw komourtail pahn leldo ni ansou me Krais pahn ketido ale kitail. Ih ansou me kitail pahn unsekla. Nan Korint keieu irelaud 15, 52 lel 52 lel 55 koasoia, ni marep, iet ih ansou me kitail pahn unsekla met. E nda, ni marepte ieu, ni ansou me kaimwiseklahn sowi pahn popouk, pwe ni ngilen sowio, me melahr akan ahpw pahn isadahng mour me solahr kak mehla, a kitail koaros ahpw pahn kiewekla. E sohte koasoia koaros me mehla. Kaidehn koaros, kaidehn aramas koaros me mehla pahn, ia. Ni marepte ieu, ni ansou me kaimwiseklahn sowi pahn popouk, Pwe ngilen sohte me melahr akan ahpw pahn kaidehn me melahr koaros, me melahr rehn Krais kelehpw. Nan Deselonika keieu, irelaud 4, 13 kohdo 17 koasoiaiong kitail me mehla, souleng me mehla rehn Krais kelehpw, me Korint keieu 15:52 kohdo 55 koasoia. Ni marepte ieu, ni ansou me kaimwiseklahn sowi pahn popouk, pwe ni ngilen sowio me melahr akan ahpw pahn iasada mour me solahr kak mehla, a kitail koaros ahpw pahn kiewekla. Me mehla rehn Krais, souleng me mehla rehn Krais kan, ni ngilen sowi ah pahn popouk, irail pahn iasada mahs. A koaros souleng me momour, re pahn kiewekla, kieweklahng da? Kieweklahng soangen lahng me Krais, soangen war me Krais iasada nan sousou me re nda war lahng. Ih war me kitail kasikasik, maing ko, koaros me pahn iang rapture, de pahn iang popoukla sang pohn sampah. Waret me kitail kasikasik. Kilang, ni nan mwehi kahpwal me Antichrist pahn kaunda sampah, sounpar isuh me Antichrist pahn kaunda sampah, aramas me pahn komourla nan mwehio, re sohte pahn iang alehdi war lahngo. Re pahn momourte nan paliwar me re momour loale. Me mehla oh me momour ansou me rapture wiawi me pahn alehdi war lahng me Krais iasada nan sousouo. Ih me kitail kilkilang, I kamehlele, maing ko, me mwekid et inenen mih ni ririn mesatail. E inenen keren. Ih kitail diho me pahn iang kilang. Kitail pahn iang kilang rapture ah pahn wiawi. 53 koasoia, pwe me pahn mwerpeseng uhdahn pahn kieweklahng ni soahng me solahr kak mwerpeseng, oh me pahn mehla uhdahn pahn kieweklahng ni soahng me solahr kak mehla. Dahme pahn mwerpeseng? Iei war uduk me kitail momour loale. Ih me pahn kieweklahng mour me sohte pahn mwerpeseng. Oh me pahn mehla uhdahn pahn kieweklahng ni soahng me solahr kak mehla. Ma I taman nan Korint keriau, irelaud 5, iretikitik 4, dahme koasoia, pwe mehla en lohdiong pahn mour. Ih mehla pahn lohdiong pahn mour met. Mehla solahr pahn kak en lelohng kitail, pwe kitail alehdier war me Krais iasada, war lahng me Krais iasada nan sousou. Nan 54 koasoia, eri mepwukat lao pahn pweida, oh me pahn mwerpeseng pahn kieweklahng ni me sohte pahn mwerpeseng. Mahsen en Pwuhk Sarawi ahpw pahn pil pweida. Mehla kamwomwalahr oh mour powehdier unsek. Ma I tamataman nan Korint keriau, irelaud 5, iretikitik 4 koasoia, pwe mehla en lohdiong pahn mour. Nan Korint keieu, irelaud 15, iretikitik 52, 55 koasoia, mehla kamwomwalahr oh mour powehdier unsek. Sohte mehla kak pil ehu sair koaros me iang rapture oh me kieweklahng nan war lahng me, kilang, dahme Krais ketikihong kitail, e sohte nda, okay, ma pwuhk ehu, pwuhk ehu, Krais sohte pahn dehr ehu tehn pwuhk, nda nomen, nomen, nomen. So, kitail iang naineki pwuhko unsek. Ni atail wia seri kaparapar kei, serien Koht kei. Dahme sapwellimen Krais, kitail iang ahneki. Persent 100, kaidehkin persent 5 de persent 10 me pahn ketikihong kitail. Maing ko, ih me kitail koadokoadoahke, kitail en iang konehdi rapture me kohkohdohng sampah ni ansou keren. Dahme I esehki me ni ansou keren? Pwe kilel akan me wiawi nan sampah rahnwet, ih kilel me Krais ketin mahsanih, kumwail kilang kilel akan. Ni amwail pahn kilang, kitail en dehr masepwehkada, ahpw kitail en kilangada oh kitail kasik me keriau pahn nektehn pahn pwersang. Keriau, alter ieu mie nan mour wet, maing ko. Ih me kitail anahne kitail en wehwehki. Alter ieu me mie nan Madiu irelaud 7, iretikitik 13 lel 14 koasoia, kumwail keid nan ewen kehl wetikitik, pwe elen kohlahng nan ehl me tehlap oh mengei oh aramas ngeder kin keid ie. A wenihmw me kohlahng mour me wetikitik oh elen kohlahng ie, oh elen kohlahng ie me apwal, eri malaulau me kin diar. Kumwail keid nan ewen kehl wetikitik, pwe elen kohlahng nan ehl me tehlap oh mengei. Ia ahl me kohlahng nan ehl? Mehnia ahl me kohlahng nan ehl? Sampah. Ma kitail pahn wiewia momourki mouren sampah, kitail kekeid nan ahl tehlapo. Dehr nda me, ma ke nda me kowe souleng men, ke dehr elep nehmw mi nan ahl tehlapo, elep mi nan ahl tehtiko. Pwe ke keid nan ahl tehlapo. Kilang, aramas kin nda me, I me I sohte men kohkohwei soulengkihla pwe mour apwal ehu mour en souleng. Ei, e mour apwal me kitail pahn song kitail en mourki pein atail kehl. A ma kitail pahn mweidohng Koht mour atail unsek, Ngehn Sarawi pahn kaweid kitail. Kahrehda pahn mengei. Pwe kitail mweidohng Koht atail mour unsek, oh Ngehn Sarawi pahn kaukaweid kitail. Ih me kahrehda sohte souleng men kak nda I pahn kohla ngehi pirap rahnwet, de I pahn kohla ngehi kamwahl rahnwet. Pwe ke pahn pilada, ke pahn pilahnehda, Ngehn Sarawi nda ke dehr wia. Ngehn Sarawi pahn katohki kitaildi. Kitail sohte kak wia. A ma ke nda me ke souleng, ke kin sansarwei, ke nda, mehlel, atail kahpwal kan wekpeseng. Mie me ipwikidi rehn soun pirap, mie ipwikidi soun kamwahl, mie ipwikidi soun mwohni pil, sohte lipilipil. Kilang, a pahn kin lel ansou me a kahpwal lel, a pahn kin pwuriamwei, ei, lahpo wia mwo, pwehkida, e ipwikidi kahpwalo e nahnki. A ihs me pahn kihsang kitail kahpwal pwukat? Krais kelehpw. Krais kelehpw me pahn kihsang kitail atail kahpwal me kitail ipwidihki kan. Oh ih me kahrehda kitail tihtiwo. Kitail wie tihtiwo ni atail seiseilong kohla pwehki dihp me kahrehda tihwo pwukat a mie. Ahpw kitail en wenwenlahte mwohtail oh Krais mahsanih, me powehdi lel ni imwi, me pahn komourla. Me tengetengdi lel ni imwi, me pahn komourla. A nan ahl tehtiko, iei Krais. Iei ahl me Krais ketido oh padahkihong kitail, kitail en keid loale, pwe ihte ahlo me kitail pahn diarki mour soutuk. Eri ni atail kekeidier kohla nan ahlo, sohte peren, ih me wetikitikki, saisen emenemen kitail pwe sohte peren kitail en pirepirekek seli oh pil ngehngelahng dahme sampah ong kitail. Ni atail kekeidier nan ahl tehtikitiko, kitail kilkilengda, nan Ipru koasoia kumwail uduhdiahl Krais, kilkilenglahng Krais me wia tepipen oh kamwusekpen amwail pwoson. Ni atail pahn kilkilang Krais oh sohte kilengsang Krais, kitail pahn ahneki mour en powpowehdi kohkohlahte, pwehki ih me ieiang kitail. Oh kesiluh, pwe kitail en wiahla souleng kei me uhdahn mehlel me ahneki sounlahng, de anahne ipwsapahl. Nin duwen Nikodihmus ah pwarodohng Krais ni soutiko. Oh kilang, Nikodihmus pwarodohng Krais, e ntingdi nan Iohanes irelaud 3, iretikitik 3. Iohanes ni, ade, Nikodihmus ni ah pwarodohng Krais, e pwarodo dahme padahkihong Krais. Maing, se kamehlele me komwi ketido sang rehn Koht pwehki manaman akan me komw wiewia. Pwehki Pwuhk Sarawi kohpehr me Krais uhdahn pahn ketido pahn kamwahula soumwahu kan, kadangala me neh tengteng kan, kamwahula me mehla kan. Soahng manaman koaros, ih me Nikodihmus pwarodo padahkihong Krais ni soutiko. Se kamehlele me komw ketido sang rehn Koht pwehki manaman akan me komw kin wiewia. Krais sohte mahsanih, ei, ia ke kamehlele ie pwehki manaman. Soh, Krais mwahngih dahme uhdahn Nikodihmus raparapahki. E mwahngih me Nikodihmus raparapahki duwen ah pahn kak pedolong nan wehin Koht. Kahrehda Krais e sohte waste time ndaiong Nikodihmus, ia ke kamehlele, nda, mehlel, mehlel, I ndaiong uhk nan Iohanes irelaud 3, iretikitik 3 koasoia, I ndaiong uhk ni mehlel, mehmen me sohte ipwsapahl, e sohte pahn kak kilang wehin Koht. Ih kih me kitail pahn kak pedekilong nan wehin Koht. Ipwsapahl. Ia kitail pahn ipwsapahl? Kohdo, pekimahkki dipatail kan koaros rehn Koht. Pekimahkki dihp kan me kitail wehwehki, dihp kan me kitail pil sohte wehwehki. Kamehlele doadoahk me wiahda ni lohpwuo. Likwerlahng ih. Lukehiong ih nan atail mour, oh kitail momouriong ih, momourki ah mour ong kitail. Ih ipwsapahl mehlel en souleng mehlel me pahn kohdo kasamwohiong Krais nan atail mour. Weksang mour en sampah, dahme nan Korint keriau, irelaud 5, iretikitik 17 koasoiaiong kitail. Kilang, mehmen me ahneki Krais, soahng koaros pwuliek kapwadahr. Sohte kisin mour mering kis pahn luluhwe nan atail mour. Aramaso pahn duduwehte ahpw e mourki mour kapw, mour en Krais. Sohte kisin mour mering kis pahn luwehdi rehtail. Kitail pahn tepda momourki mour en Krais, oh kitail pahn kilang, pahn kilang aramas me kin, aramas souleng kan, ma kin kilang, kitail kin mwomwen marainda pohn meserail. A ma kilang aramas me kin soun unani kan, re pil kin wekiongala Koht me re ununaniong kau. Ei, sansal, sansal maing ko. Koaros me souleng ni mehlel, marain kin dakerirailda. Marain en Kauno kin dakerirailda. Koaros me sohte mourki mour en Krais oh me pwongpwongih dikedik en eni kan, ununani ape, re pil kin rotorotla. Eri Krais mahsanihong Nikodihmus, mehlel I ndaiong uhk, sohte me pahn kak pedolong oh nan wehin Koht. Mehmen me sohte ipwsapahl, sohte pahn kak kilang wehin Koht. Iei kih me kitail anahne wia. Kitail anahne kitail en kohdo rehn Koht, peki mahk dipatail kan oh kitail kasamwoiong ih nan ah mour, a iet me nanleng kin wia. Nan Luk 15, iretikitik 10 koasoia, eri, nin duwen tohnleng kan, tohnlengen Koht kan, re kin perenkihda me dipan emen ah kin koluhla oh wiliakapwala. Ansou me aramas me mi nan dihp kohdo wekiong Koht, dahme nanleng wia? Nanleng kin kamakamadipw. Pwehki mehtemen me kin koluhla wiliakapwala, e kin wia mehkot laud ong nan wehin Koht. Tohnleng kan dene re kin perenki oh pereperen. Pwehki mehmeno kohdo sang nan mouren, nan wehin rotorot, kohdo nan wehin marain. Ma kitail men iang lel nan wehin Koht ehu rahn, wehin marain, uhdahn kitail anahne kitail en ipwsapahl. Eri I men kairkihla ire pwukat, kanengamah oh awiawi pwe komourpatail nekdehn leledo. Ahneki kanengamah. Ma komwi emen me iang rong padahk pwoatet rahnwet, oh komwi men likwerlahng mwaren Kaun Sises Krais, oh kasamwoiong ih nan omwi mour, en wiahla ahmw Kaun oh Sounkomour, a komw idawehn kapakap en luhk wet. Kalahngan en komwi Maing Kaun Sises. I kamehlele oh pwoson doadoahk me komw ketin wiahda ni lohpwuo, pahr 2000 samwalahro. I kamehlele me ntahmwi mwakelekel me komw kakerehdier ni lohpwuo, pwain iehdasangehr nan dihp, oh rahnwet I kohdo mwohmwi, peki mahkki dihp koaros me I wiahiong komwiher sang mahs oh lel rahnwet. Oh I luke komwi ong nan ei mour, komwi en ketlong wiahla ahi Kaun oh ahi Sounkomour sang rahnwet oh kohkohlahte, solahr ahi ong pein ngehi, ahpw mehkoaros I mweidohng komwiher. Kalahngan en komwi pwe I kamehlele me ahi tungoal ahd iangehr ntingdi nan sapwellimomwi pwuhken komour. Kalahngan en kupwuren koarusie, kiht mwomwohdiso en Colonia Assembly of God pil lukelukehte koaros, mehlel irail kan me tungoal ahneki anahn en palingehn, kumwail kak eker delepwohn nempe 320-6347. Oh aht tungoal email, coloniaassembly@gmail.com. Oh aht ansoun kaudok kan, ma komw pil men iang patehng kiht oh kaudok, rahn sarawi kan nimenseng kuloak 10, pil Niepeng kan ni soutik kuloak 7, kaudok en kapakap en anahn akan, oh me pwulopwul kan pil kin wia arail ansoun kaudok kuloak 7 ni soutik Nialem kan. Kalahngan en kupwuromwail koarusie.